Ar gyntaf, ar y llwyfan, oedd Meryl Mererid o Ddihewyd a'i darn hunan ddewisiad hi ydy'r bachgen bach o Dincar. Cario'i becyn ar ei gefn a gweithio'i waith yn yr had. Yn ei lawr oedd heiar nac ar ei gefn roedd bocs. Pwt o getyn yn ei geg a than ei drwy'n roedd locs. Cydio yn y badyll y piser neu'r ystyn, taro'r heiarn yn y tan, a dalu sgwrsio'n gilyn. Eistedd yn y gongolyn, goes ar y draws y llall. Teini'r sod o'r gloi o glan, i gowrain guddio'r gwall. Holi hwn ac arall, pleraeth y tincer mwyn, gyda'i becyn ar ei gefn a'i getyn dan ei drwyn. Bachgen bach o dincer newelir yn o wlad. O, mae'n golled ar ei ôl i weithio gwaith yn yr had. A chwaer Meryl Mererid ydy Mena Dafydd fan hyn o Allt y Blaca yn canu Ffair Henfyddau. Mi brynais gaseg ddi, a ffint ar oes amdani, a mawr oedd fy anlwci. Faldi do, faldi do, faldi do. Mi fwydais i'r un gaseg a dŵr a cheir chabran, nes aeth o'r hen greadur i ffoili symud cam. Faldi do, faldi do, faldi do. Ymhen pythefnos wedyn yn llawn o gair chabran, fe gwympodd yn yr harnes, a thrigodd yn y man. Faldi do, faldi do, faldi do. Fe ddaeth y brain a'r piod i ofyn pris y cig, dywedodd yr hen fran fwyaf, mae'n a ddigon i ni gyd. Faldi do, faldi do, faldi do. Fe ddaeth y cirill haibio a'i fflapin mwy nag un. Fe gymrodd dalpin smala i bofyn un dyn. Faldi do, faldi do, faldi do. Ac yn cloi'r gysadleuaeth yma, Leona Wyn Roberts o'r Bala'n canu Mam yng Nghyfraith. Mam yng Nghyfraith twnt i'r afon, gweld fy nilladin rhywanion. Roedd hi'n ofni yn ei chalon, fod ei mab yn rhoi mi sebon. Tiddle-lally, tolly-roddy little lamb, tiddle-lally, tolly-roddy little lamb, tiddle-lally, tolly-roddy little lamb, tiddle-lody-lally tally. Ond mae llecyn ar yr afon, uwch yn lan, heb ddim o'r sebon. Lle bu Lewis Morris waithiau, yn golchi coesau y gaseg wynau. Tiddle-lally, tolly-roddy little lamb, tiddle-lally, tolly-roddy little lamb, tiddle-lally, tolly-roddy little lamb, tiddle-lody-lally tally. Caseg wynau, coesau gwynion, croen wendenau, carnau dion. Carnau dion, croen wendenau, coesau gwynion, caseg wynau,
Tiddle-lally, tooly-roody little lamb. Tiddle-lally, tooly-roody little lamb. Tiddle-lally, tooly-roody little lamb. Tiddle-oody-lally, tally. Fel hyn y gwelodd Pat Jones hi yn drydydd Menna Dafydd yn ail Meryl Mererid ac yn fuddigol llongyfarchiadau mawr Leona Wyn Roberts. Dyna ni, ganlyniad yr unawd Alawerin. Agorad ar braf, Gwena'n clywed y gwahanol arddulliau canu yma ynddo? Yn hollol dwy dwy chwaer yn de, braf iawn. Ac un o'r gogledd, a dwi'n wedi clywed Leona'n canus blynyddoedd, mae rhaid mi ddweud, dwi'n braf yn clywed i'n canus. A chael hynna ddiwisiod, mae rhywun yn cael dipyn o gyngerdd yn y pafiliwn na ni yn y neuad. Ydy, braf fod gefn llwyfan wrth arwen, hynny yw siarad â amryw o'r cystadleuwyr, ynddo? Diddorol gweld y ddwy chwaer yn helpu gilydd ac un gefn llwyfan, chwod yn nerfus yn teimlo dros y llall math o beth. Mae hwnna'n braf iawn i weld. Wedi arfer dawnsio dipyn dy hun, o lle ddoth y diddordeb yna yn yr ardal yma fan asbardinodd pethau ti? Ie, o ran traddodiad cerdd dant, dwi'n yn siŵr os dwi'n gweud gormod, ond dwi'n yn credu hynny yw bod yr ardal yma'n draddodiadol cerddantaidd yn gorawl falle, mae corau mawr o ysgol gerdd a mae cywair a mae chwr y wiber mond i enw i tri. Wedyn dawnsio hefyd, a hynny sy'n ddiddorol gyda chwrau a phopeth, mae'n dibynnu ar y hyfforddwyr yndi. Mae yna griw o ddawnswyr yma heddi o Bontypridd, Bro Taf, ac mae Eirlis Britton a Gavin Ashcroft yng nghanol ac yn gyfrifol am hynny. A fan hyn wedyn, mae Talog wedi bod wrthi heddi ac Eirlis Phillips i fi, oedd yn dysgu mathemateg. Dysgu mathemateg i lefel A i fi, a wedyn yn tynnu pawb mewn hynny, ddim dewis na i fynd i glocsio wedyn. Dwi'n credu bydd o ddawnsio am hwn i, ond y gystadleuaeth nesaf mae'n ddiddorol, grŵp Gwerin Cyfoes sydd dwi'n siŵr wrth fodd calon rhywun fel Gwenan yn fan hyn. Dych ymlaen. I offer yna a lleisia, ond dim ond un grŵp. Wel ie, dwi'n yn gwybod beth yw'r rheswm am hynny, ond eto fel fach chi'n sôn gyna ar rei cystadlaethau wedyn, mae yna nifer fawr yn cystadlu. Ond pidwch â phoeni ddim, dwi'n siŵr byddwn nhw werth i glywed. Steddwch yn ôl ni gan mwynhau'r perfformiad yma gan grŵp Merwyn.